NdinguMbulelo Magcwebeba, ongusihlalo wakuSifonondile Health Care Sharing Shed, kule shedi yakuSifonondile. Le shedi ke siqale ukuyakha ngo-2009, sisakha laa shedi indala yodaka. Into eyadalisa into yoba masifake isicelo uba urhulumente azosokhela le shedi intsha, sasibethwa yimeko yokucheba phaya, uboya bethu bungabikho buhle ngenxa yalapha phantsi kwiflori yethu ingekho right. Iinjongo zethu ke ngale shedi zezokokuba elu shishino lethu loboya begusha lungapheleli kweli nani sithetha ngalo lamalungu esinawo, kodwa sigqithe singapheleli nakula mabhali ayi-37, koko sinomnqweno wowugqithela ngaphambili, noko ibe lishishini elinophuhliso. Siyawunqwenela nento yokokuba singakhuphi uboya nje, kodwa sibe nazo nezenyama. Siyabulela ke kurhulumente ngenkxaso athe wasenzela yona. Sinazo zonke izinto apha phakathi kwale shedi: iitafile zokusotela uboya, iindawo zofaka uboya, izinto zontywilisela iigusha, ngoba usenzele nediphu. Sithi wuntshu mazenetholo singala mafama akuSifonondile Health Care Sharing Shed.